Jujur loh, kita orang laki, kalau betul-betul laki, kita belaga sehat buat kerja untuk keluarga kita. Kalian gak usah tahu kami menderita di jalan. Kalian gak usah tahu kami dekat dengan maut. Kalian gak usah tahu kami ini sedih tiap hari. Kami juga manusia, punya banyak masalah. Kalian gak usah tahu. Kami akan datang dengan ceria. Nah, laki jangan banyak berkeluh kesah, bro. Laki-laki itu keluar, makanya kan Nabi bilang laki itu kayak burung. Burung mau sakit nggak sakit pagi terbang, karena dia tahu istighnahu anin nas. Harga diri laki-laki itu ketika nggak nyender sama